Narag Jollibee guys, oh. Jollibee sa Phoenix, diday Chandler nga Jollibee. Naraw? So nato sa Chandler Air Park niya narag Jollibee. There's only one Jollibee in Phoenix. Nara guys, mo ni Jollibee sa Chandler German Road. There's the only Jollibee in Chandler. Una inusara rang isara Jollibee ani. So itang park tare. Uy na Cybertruck oh. So mo na siya. Asang Jollibee dara. Ang Jollibee. Pero itam drive thru kay mo count sa sud kay dagang mga kabayan ani. So mo ni fancy. Amura gari man tatig agi ko pag niagi no. So daghan pa ni siya mga ubang shops ani. Okay. Let's go to Jollibee. Mga Pinoy yan yung mga Hummer, sakyanan. Dagang dato aning Phoenix. Okay. Narita. Jollibee Chandler New Angus Burgers. Di man meal deals. Di ba dapat nani si lemon? Lemon.